Тебе, Господи, воздвигох душу мою, Боже мой, на Тя уповах, да не постыжуся вовек, ниже да посмеют ми ся врази мои, ибо вси терпящии Тя не постыдятся. Да постыдятся беззаконнующии вотще. Пути Твоя, Господи, скажи ми, и стезям Твоим научи мя. Настави мя на истину Твою и научи мя, яко Ты еси Бог, Спас мой, и Тебе терпех весь день. Помяни щедроты Твоя, Господи, и милости Твоя, яко от века суть. Грех юности моея и неведения моего не помяни. По милости Твоей помяни мя Ты ради благости Твоея, Господи. Благ и прав Господь, сего ради законоположит согрешающим на пути. Наставит кроткия на суд, научит кроткия путем своим. Вси путие Господни милость и истина взыскающим завета Его и сведения Его. Ради имени Твоего, Господи, и очисти грех мой, мног бо есть. Кто есть человек, бояся Господа? Законоположит ему на пути, егоже изволи. Душа его во благих водворится, и семя его наследит землю. Держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Очи мои выну ко Господу, яко Той исторгнет от сети нозе мои. Призри на мя и помилуй мя, яко единород и нищ есмь аз. Скорби сердца моего умножишася, от нужд моих изведи мя. Виждь смирение мое и труд мой, и остави вся грехи моя. Виждь враги моя, яко умножишася, и ненавидением неправедным возненавидеша мя. Сохрани душу мою и избави мя, да не постыжуся, яко уповах на Тя. Незлобивии и правии прилепляхуся мне, яко потерпех Тя, Господи. Избави, Боже, Израиля от всех скорбей его. Суди ми, Господи, яко аз незлобою моею ходих, и на Господа уповая не изнемогу. Искуси мя, Господи, и испытай мя, раззи утробы моя и сердце мое, яко милость Твоя пред очима моима есть, и благоугодих во истине Твоей. Не седох в сонмом суетном, и со законопреступными не вниду. Возненавидех церковь лукавнующих, и с нечестивыми не сяду. Умыю в неповинных руце мои, и обыду жертвенник Твой, Господи, еже услышати ми глас хвалы Твоея и поведати вся чудеса Твоя. Господи, возлюбих благолепие дому Твоего и место селения славы Твоея. Да не погубиши с нечестивыми душу мою, и с мужи кровей живот мой. Ихже в руку беззакония, десница их исполнися мзды. Аз же незлобою моею ходих, избави мя, Господи, и помилуй мя. Нога моя ста на правоте, в церквах благословлю Тя, Господи. Господь просвещение мое и Спаситель мой, кого убоюся? Господь защититель живота моего, от кого устрашуся? Внегда приближатися на мя злобующим, еже снести плоти моя, оскорбляющии мя и врази мои, тии изнемогоша и падоша. Аще ополчится на мя полк, не убоится сердце мое. Аще восстанет на мя брань, на Него аз уповаю. Едино просих от Господа, то взыщу, еже жити ми в дому Господни вся дни живота моего, зрети ми красоту Господню и посещати храм святый Его. Яко скры мя в селении своем в день зол моих, покры мя в тайне селения своего, на камень вознесе мя. И ныне се вознесех главу мою на враги моя, обыдох и пожрох в селении Его жертву хваления и воскликновения, пою и воспою Господеви. Услыши, Господи, глас мой, имже воззвах, помилуй мя и услыши мя. Тебе рече сердце мое: Господа взыщу, взыска Тебе лице мое, лица Твоего, Господи, взыщу. Не отврати лица Твоего от мене и не уклонися гневом от раба Твоего. Помощник мой буди и не отрини мене, и не остави мене, Боже, Спасителю мой. Яко отец мой и мати моя остависта мя, Господь же восприят мя. Законоположи ми, Господи, в пути Твоем и настави мя на стезю правую враг моих ради. Не предашь мене в души стужающих ми, яко восташа на мя свидетели неправеднии и солга неправда себе. Верую видети благая Господня на земли живых. Потерпи Господа, мужайся, и да крепится сердце твое, и потерпи Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. К Тебе, Господи, воззову, Боже мой, да не премолчиши от мене, да никогда премолчиши от мене и уподоблюся нисходящим в ров. Услыши, Господи, глас моления моего, внегда молити ми ся к Тебе, внегда воздети ми руце мои к храму святому Твоему. Не привлеци мене со грешники, и с делающими неправду не погуби мене, глаголющими мир с ближними своими, злая же в сердцах своих. Даждь им, Господи, по делом их и по лукавству начинаний их, по делом руку их даждь им, воздаждь воздаяние их им. Яко не разумеша в дела Господня и в дела руку Его, разориша я и не созиждеша я. Благословен Господь, яко услыша глас моления моего. Господь помощник мой и защититель мой, на Него упова сердце мое, и поможе ми, и процвете плоть моя, и волею моею исповемся Ему. Господь утверждение людей Своих и защититель спасений Христа Своего есть. Спаси люди Твоя и благослови достояние Твое, и упаси я и возьми я до века. Принесите Господеви, сынове Божии, принесите Господеви, сыны Они, принесите Господеви славу и честь, принесите Господеви славу имени Его, поклонитеся Господеви во дворе святем Его. Глас Господень на водах, Бог славы возгреме, Господь на водах многих. Глас Господень в крепости, глас Господень в великолепии. Глас Господа, сокрушающаго кедры, и строит Господь кедры ливанския. И истнит я, яко тельца ливанска, и возлюбленный, яко сын единорож. Глас Господа, пресыцающаго пламень огня, глас Господа, стрясающаго пустыню, и стрясет Господь пустыню Каддийскую. Глас Господень, свершающий елени, и открыет дубравы, и в храме Его всякий глаголет славу. Господь потоп населяет, и сядет Господь Царю век. Господь крепость людем Своим даст, Господь благословит люди Своя миром. Вознесу Тя, Господи, яко подъял мя еси, и не возвеселил еси врагов моих о мне. Господи Боже мой, воззвах Тебе, и исцелил мя еси. Господи, возвел еси от ада душу мою, спасл мя еси от нисходящих в ров. Пойте Господеви, преподобнии Его, и исповедайте память святыни Его. Яко гнев в ярости Его и живот в воле Его. Вечер водворится плач и заутро радость. Аз же рех: во обилии моем не подвижуся вовек. Господи, волею Твоею подаждь к доброте моей силу. Отвратил же еси лице Твое, и бых смущен. К Тебе, Господи, воззову и к Богу моему помолюся. Кая польза в крови моей, внегда сходити ми во истление? Еда исповестся Тебе перст, или возвестит истину Твою? Слыша, Господи, помилова мя, Господь, бысть помощник мой. Обратил еси плач мой в радость мне, растерзал еси вретище мое и препоясал мя еси веселием. Яко да воспоет Тебе слава моя, и не умилюся. Господи Боже мой, вовек исповемся Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. На Тя, Господи, уповах, да не постыжуся вовек. Правдою Твоею избави мя и изми мя. Приклони ко мне ухо Твое, ускори изъяти мя. Буди ми в Бога защитителя и в дом прибежища, еже спасти мя. Яко держава моя и прибежище мое еси Ты, и имени Твоего ради наставиши мя и препитаеши мя. Изведеши мя от сети сея, юже скрыша ми, яко Ты еси защититель мой, Господи. В руце Твои предложу дух мой, избавил мя еси, Господи, Боже истины. Возненавидел еси хранящия суеты вотче, аз же на Господа уповах. Возрадуюся и возвеселюся о милости Твоей, яко презрел еси на смирение мое, спасл еси от нужд душу мою. И неси ми не затворил в руках вражиих, поставил еси на пространне нозе мои. Помилуй мя, Господи, яко скорблю, смятеся яростию око мое, душа моя и утроба моя, яко исчезе в болезни живот мой и лета моя в воздыханиих. Изнеможи нищетою крепость моя, и кости моя смятошася. От всех враг моих бых поношение, и соседом моим зело, и страх знаемым моим. Видящии мя вон бежаша от мене, забвен бых, яко мертв от сердца, бых, яко сосуд погублен. Яко слышах гождение многих живущих окрест, внегда собратися им вкупе на мя, прияти душу мою совещаша. Аз же на Тя, Господи, уповах, рех: Ты еси Бог мой, в руку Твоею жребий мои. Избави мя из руки враг моих и от гонящих мя. Просвети лице Твое на раба Твоего, спаси мя милостию Твоею. Господи, да не постыжуся, яко призвах Тя, да постыдятся нечестивии и снидут во ад. Немы да будут устны льстивые, глаголющие на праведнаго беззаконие гордынею и уничижением. Коль многое множество благости Твоея, Господи, юже скрыл еси боящимся Тебе, соделал еси уповающим на Тя пред сыны человеческими. Скрыши их в тайне лица Твоего от мятежа человеческа, покрыши их в крови от пререкания язык. Благословен Господь, яко удиви милость Свою во граде ограждения. Аз же рех во исступлении моем: отвержен есмь от лица очию Твоею. Сего ради услышал еси глас молитвы моея, внегда воззвах к Тебе. Возлюбите Господа, вси преподобнии Его, яко истины взыскает Господь и воздает излише творящим гордыню. Мужайтеся, и да крепится сердце ваше, вси уповающии на Господа. Блаженни, ихже оставишася беззакония и ихже прикрышася греси. Блажен муж, емуже не вменит Господь греха, ниже есть во устех его лесть. Яко умолчах, обветшаша кости моя, от еже звати ми весь день. Яко день и нощь отяготея на мне рука Твоя, возвратихся на страсти, егда унзе ми терн. Беззаконие мое познах, и греха моего не покрых, рех: исповем на мя беззаконие мое Господеви, и Ты оставил еси нечестие сердца моего. Зато помолится к Тебе всяк преподобный во время благопотребно, обаче в потопе вод многих к нему не приближатся. Ты еси прибежище мое, от скорби обдержащая мя, радости моя, избави мя от обышедших мя. Вразумлю тя и наставлю тя на путь сей, в оньже пойдеши, утвержу на тя очи мои. Не будете яко конь и меск, имже несть разума, бороздами и уздою челюстей их востягнеши, не приближающихся к тебе. Многи раны грешному, уповающаго же на Господа милость обыдет. Веселитеся о Господе и радуйтеся, праведнии, и хвалитеся, вси правии сердцем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Смиренную мою душу посети, Господи, во гресех все житие иждившую, имже образом блудницу, приими и мене, и спаси мя. Преплавая пучину настоящаго жития, помышляю бездну многих моих зол, и не имея окормителя помышлений, Петров провещаваю Ти глас: Спаси мя, Христе, спаси мя, Боже, яко Человеколюбец. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Скоро со внидем в невестник Христов, да вси услышим блаженный глас Христа Бога нашего: Приидите, любящии небесную славу, сопричастницы бывше мудрых дев, уяснивше свещи наша верою. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Душе, покайся прежде исхода твоего. Суд неумытен грешным есть и нестерпимый. Возопи Господу во умилении сердца, согреших Ти в ведении и невведении, Щедрый, молитвами Богородицы ущедри и спаси мя. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Тебе, Господи, единому благому и непомятозлобному, исповедую грехи моя, Тебе припадаю, вопия: недостойный. Согреших, Господи, согреших, и несмь достоин воззрети на высоту небесную от множества неправд моих. Но, Господи мой, Господи, даруй ми слезы умиления, единый Блаже и Милостивый, яко да ими Тя умолю очиститися прежде конца от всякого греха. Страшно бо и грозно место имам пройти, тела разлучився, и множество мя мрачное и бесчеловечное демонов срящет, и никтоже в помощь спутствуя или избавляя. Тем припадаю Твоей благости, не предашь обидящим мя, ниже да похвалятся о мне врази мои, благий Господи, ниже да рекут: в руки наша пришел еси и нам предан еси. Ни, Господи, не забуди щедрот Твоих, и не воздаждь ми по беззакониям моим, и не отврати лица Твоего от мене. Но Ты, Господи, накажи мя обаче милостию и щедротами, враг же мой да не возрадуется о мне. Но угаси его на мя прещение, и все упраздни его действа, и даждь ми к Тебе путь неукорный, благий Господи. Занеже и согрешив, не прибегох ко иному врачу, и не прострох руки мои, як богочуждему. Не отринь убо моления моего, но услыши мя Твоею благостию и утверди мое сердце страхом Твоим. И да будет благодать Твоя на мне, Господи, яко огонь попаляяй нечистыя во мне помыслы. Ты бо еси, Господи, свет паче всякого света, радость паче всякия радости, упокоение паче всякого упокоения, жизнь истинная и спасение, пребывающее во веки веков. Аминь.